social media rogo belai chwng abono kok ma salaikha. Thangnai 14 tarigo je chini norok jotono saimano Devesh Debbarma je Hyderabad o je thwimani, bini nokhongo chwng ta phai sok pailai bini condolence khwna, Girichandra Para, Sangkoma bisini. Chwng oro phai sok pailai chini YTF ni block committee president tongo, chini YTF ni GS tongo, Suraj, chini zonal ni vice chairman tongo, district president YTF tongo, tai joto tongphai chini Dibor Koloi song, Biswanath song. Chwng oro kisisa je mansak agi kok rwjak tongmani, chwng borokno chubanani hinwi je manmani, hwnkhe chwng kisimisa rang bo chubalaikha, tei mairung bo 50 kg chubalaikha, chini o chini Takarjola YTF Motha jotono milini chwng chubalaikha. Hwnkhe chini obono chini kaisa kha khamo bo chwng bono ma janokha. Karon bo to thwi thangkha tabuk bini je family tongnai rok phano kaham kwrwng khaiwi borok tonglaina wngthok. Tai norok jotono saimano bini kisa ekdom family bo bisi chajak thaya. Bini to korun obostha babe bobo thwikha. Chwng sai tei koinai tini o dino no ang chini joto phatra tongnai rokno chwng haini si normally chini jonosongkha kom, population kom. O jora rogo chwng haini hai chini borok omo hai kaisa youth, sikla, omo hai khe langma harikha hwnkhe chini bagwi durbhagyo. Ang koinai jotono no omo hai khe no langmano ereng ereng ta sachulai di. Jespa wngthung chwng o dunia o bachai tongo, oro challenge khe chwng ma bachanai. Tai joto takhuk tei bukhuk sono mon koinai ang bar bar norok jotono o chini tamhnai bono 21st century o nini langmano khe ta hari di. Omswkno tai chwng omono agoi thanai bwskango chini thansani mari, o mari o chwng jotono mili chwng chubalainai. Hambai. Chini joto media rok, specially Dongo TV. Chwng tini oro chini Giri Chandra Para. Norok jotono saimano thangnai December ni 16 tarikh o chini takhuk Devis bo Hyderabad o bini langma ari langmani kokno. Abo norok jotono saimano, especially social media ni twi. Tai a jagani hoite Tripura o je Giri Chandra Para, Sangkoma Bari, Jompuijala ADC village, o jaga phai sokpaini bwswk jwngjal katikha. A jaga o tongnai chini joto nini Hyderabad ni Tiprasa rok, group rok, borok kwbangma bono help khaiwi, chubachu khaiwi, last of the bini je dead body flight o tubu phainani belai no kosto ni bisingwi borokno chubachu khaikha, tei oro sokpaikha. Tei norokno ang aboni sanani bwskango chini takhuk Devis borokni nok nukhung belai no chukjajaya. Norok aphuru bo norok.